Henri Janier, Eesti koondise ründaja. Koondise laager on üle nädala kestnud. Kuidas seni on möödunud see aeg? Jah, täitsa toredad päevad on koos oldud. Et palju rasket tööd tehtud. Alati on privileeg kokku saada ja riik esindada kõigil. Et esimene mäng oli kodus San Marinoga, alati koduvuuliku ees jällegi suur au mängida. Et võtsime nii öelda kooslikud punktid, et tahtsime ja õnnestus see, et saime need kolm punkti kätte. Et siis oli huvitav mäng Argentiinaga, mis oli jällegi, ma arvan, et selline, mida juhtub väga harva karjääri jooksul siis kõigil võib-olla, et sealt saame omad järjelused teha. Kahjuks tulemus ei olnud see võib-olla, mida me tahtnuks, aga Argentiina on täiesti maailma tipp meeskond, et just nägime, et Itaalia kaotas 0-3 neile, siis mõtleks maailma parima kaitsega meeskond ja siin oli teisigi tulemusi, et Šveits kaotas Portugali 4-0 ja paraku on nii, et aga ma arvan, et sealt on palju kaasa võtta meile ja nüüd just selleks mänguks Maltaga, et eile õhtul jõudsime Maltale ja enesetunne ma ütleks kõigil pigem hea ja ootame tänast mänguise trenni ja oleme homseks valmis. Kui nüüd ajas tagasi vaadata, siis 2017 aastal mäng Maltaga siin samas Maltal, sina olid üks nendest, kes lõi selles mängus värava. Mäletad sa seda värava, et kuidas see sündis? Isegi mäletan, jah, see oli kolm-null värav ja Mattias söötis mulle ääre pealt keskele palli ja vasaku jalega lõin selle võrku, et head mälestused on Maltalt siini. Millise vastasena sa Maltat mäletad, millised on need mängunüansid võib-olla siis, mis nende võistkonda võiks iseloomustada? Ma arvan, on pigem selline väga loov meeskond, et tahavad väga avatud jalgpalli mängida, siis võib-olla, mis tähendab, et mäng võib minna nii ühendväravalt teisele väga kiiresti, et kaitsest rünnakule tahavad nad kiirelt jõuda ja läbi selle võib tekkida meil omal võimalus samamoodi kaitsest rünnakule neid kiirelt haavad, et mootan sellist lahtist mängu ja loetavasti me suudame ka siit kolm punkti võtta. Sa ütlesid kolm punkti. Kas on veel mingisuguseid eesmärke selleks mänguks Maltaga, mida praegu juba võiks välja lubada? Ma arvan, meie ainus eesmärk siit mängust on võit.